teman-teman, saya lagi ada di JPL 576 Kaliputih, Kabupaten Kebumen ya teman-teman. Nah, kereta api di sini unik. Seperti biasa ya teman-teman, pakai lampu seperti KAB, lalu kemudian ada rambu X dan ada tuanya. Kereta api di sini khususnya Dishub ya teman-teman. JPL 576 ini palangnya masih manual. Jadi masih menggunakan katrol seperti ini. Nah, ini ada tali bajanya ya teman-teman. Tali bajanya ini berfungsi untuk menghubungkan. Nah, ini. Dan nyambung ke JPL yang sebelahnya. Seperti biasa ya, pakai pelindungnya paralon atau selang biasanya untuk melindungi kabel baja agar tidak rusak. Ini seperti ini ya teman-teman, masih manual. Kita ke palang sebelahnya. Palang yang satunya lagi ya teman-teman, sayang banget ini palangnya patah ya, rambu X. Toanya ini ada di sebelah sini. Ini kreatif banget, sekalian tiang untuk toa ya teman-teman, ini unik banget. Di Perlintasan Kereta Api 576 Kaliputih, Kebumen.